kemah sana, mereka tetap juga tegak. 30 minit saya bagi tazkirah. Selepas itu saya pun balik doa. Sebagian sempat juga saya bersalam-salam. Saya posting gambar malam tadi itu di Instagram, yang followernya 8 juta tu. Maknanya yang belum follow lah. Pagi tadi sebelum kemari saya tengok apa komen orang. Allahu Akbar. Itulah yang agak menyenangkan hati saya pagi ini. Ustaz Abdul Samad, alhamdulillah di Kuching dah hujan. Kami memang minta hujan, tak hujan-hujan gitu tempat lain. Oh, ada juga yang menyenangkan hati, alhamdulillah. Bukan kata saya jamaah di masjid tak sayang dengan Nabi SAW, sayang. Tapi kalau nak menengok macam mana kawan yang setia, tengoklah masa kita susah. Cubalah fikir, senur, renungkan sekedar pejam mata. Bila kita susah, ada kawan yang tolong kita, itulah sebenar-benar kawan. Maka kalau sekarang ada orang mengatakan saya cinta Nabi Muhammad, apa kata Nabi? La tasubbu ashabi, jangan kamu caci maki sahabatku. Lau ahadan minkum, lau anfaqa minkum ahadan mithla Uhudin zahaban, andai ada di antara kamu ini yang bersedekah emas sebesar bukit Uhud, sebesar bukit Uhud di antara kamu sekarang ni bersedekah emas, itu tak sampai setengah tapak tangan Abu Bakar Siddiq. Kenapa? Karena orang sekarang tak ada Abu Lahab, tak ada Abu Jahal, senang saja. Bukan macam zaman Nabi SAW. Ada rupanya orang yang maki sahabat Nabi. Ada. Lepas sembahyang subuh dia angkat dua tangan membaca doa Sonamai Quraisy. Nama doanya Sonamai Quraisy. Sonamai berhala Quraisy. Doa melaknat dua berhala Quraisy. Allahumma la'an Sonamai Quraisy. Laknatlah dua berhala Quraisy. Maksudnya melaknat Abu Bakar dan Umar. Bila ada orang mengaku cinta kepada Nabi, tapi dia mencaci maki Abu Bakar dan Umar, maka dia bukan sahabat Nabi, maka dia bukan pengikut Nabi, dia bukan orang baik. Siapa itu? Syiah. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita daripada Syiah. Kita Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi, kita sebutkan sahabatnya. Itulah mengapa di beberapa masjid Ahlus Sunnah biasanya ditulis di mimbar. Cubalah tengok masjid-masjid yang tua, pasti ada 4 bulan, kiri, kanan, atas, bawah. Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib. Kenapa? Sebab itu nak menunjukkan inilah masjid Ahlus Sunnah wal Jamaah. Cinta kepada Sayyidina Ali, cinta kepada Sayyidina Hasan, cinta kepada Sayyidina Husain, tapi juga cinta kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Talhah, Zubair, Abdullah bin Abbas. Kita tidak membeza-bezakan antara sahabat Nabi. Mereka adalah orang yang berjuang bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam mana nak mencaci maki sumpah hamun Abu Bakar Siddiq? Semua dia bagikan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq nyawanya dia bagikan kepada Nabi. Bila Abu Bakar membagi nyawanya ke Nabi? Waktu nak masuk ke dalam Jabal Thur. Tempat hijrah namanya Jabal Thur. Tempat menerima wahyu Jabal Nur. Tulisan sama, alif, lam, waw, ra. Bezanya cuma titik tengah. Kalau tempat hijrah titik 3, Thur. Kalau turun wahyu titik 1, Nur. Bila tak ada titik, orang pun bingung apa nak bagi titik. Balik daripada umrah bercerita kepada kawan jiran tetangga, saya masa di Makkah, kami naiklah ke Jabal Nur. Rupanya dia naik Jabal Thur. Yang bercerita lupa, yang mendengar tak tahu. Bukan kita nak meremehkan orang, tapi sejarah ini penting. Nabi SAW naik ke atas Jabal Thur, tempat berhijrah. Gelap, tengah malam. Kalau pergi siang, ditangkap oleh musuh-musuh Allah. Malam itu gelap, tak ada apa-apa. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu masuk ke dalam itu. Kata Nabi SAW, aku masuk. Kata Abu Bakar, jangan dulu ya Rasulullah.
biar saya yang akan masuk ke dalam. Dia cek semua aman, tak ada apa-apa, sila masuk ya Rasulullah. Andai ada harimau, singa, ular di dalam, maka Abu Bakar Siddiq lah yang mati duluan. Apa kata Abu Bakar Siddiq? Kalau aku yang mati, hanya anak istriku saja yang kehilangan. Tapi kalau engkau yang mati ya Rasulullah, tak sampai dakwah Islam ini ke penjuru dunia. Biarlah nyawaku aku berikan untuk engkau. Masuk dia ke dalam, sudah nyata bersih semua, selamat, barulah dia duduk. Rupanya ada lubang kecil. Dia khawatir ada sesuatu, maka dia duduk menutup lubang itu. Kaki dia luruskan. Datanglah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meletakkan tengkuknya ke atas paha Abu Bakar Siddiq. Nabi pun tertidur tengah malam selepas naik ke atas bukit Jabal Sur, lebih tinggi daripada Jabal Nur. Kita biasanya naik Gua Hira, Jabal Nur, tapi ini tinggi lagi. Tak lama Nabi tertidur di atas pangkuan Abu Bakar Siddiq. Nabi terkejut, terjaga, sebab menetes air dari atas. Tak mungkin air embun, batu, kering. Tak mungkin pokok kayu, tak ada, kering. Apa ini wahai Abu Bakar? Kata Abu Bakar, air mataku ya Rasulullah. Kenapa engkau menangis? Aku disengat binatang berbisa dari lubang yang kututup ini. Kaki dia tak gerakkan, boleh dia tahan. Badan dia boleh dia tahan, tapi ada satu yang tak dia tahan, air matanya tak boleh dia tahan. Itulah mengapa sesebut Abu Bakar Siddiq, tiap kali sebut nama Abu Bakar dalam sembahyang tarawih, Al-Khalifatul Awwal Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq, semua jamaah menjawab radhiyallahu an. Allah meridai dia. Kenapa Allah meridainya? Tak bergerak kakinya, tak bergerak badannya, hanya air mata yang tak boleh dia tahan. Nama saya ditulis panjang-panjang, Profesor Abdul Somad, Doktor. Tapi belum pernah rasanya lagi dipanggil. Mari kita dengarkan tazkirah yang akan disampaikan oleh Ustaz Abdul Somad. Lalu semua jamaah menjawab radhiyallahu anhu. Belum sampai ke level radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu ni tak ada universitinya. BA, Master, PhD, radhiyallahu anhu tak ada. Dia adalah pengorbanan. Jadi sesiapa saja yang ingin dapat radhiyallahu an, pergilah naik ke atas Jabal Sur, duduklah di lubang. Kalau tahan kaki tak bergerak disengat kala, disengat ular, bolehlah kita panggil radhiyallahu an. Pengorbanan. Ketika semua orang benci, dia sayang. Aku malam tadi pergi ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa naik ke Sidratul Muntaha, masuk ke dalam surga, menengok neraka, lepas itu turun balik. Semua orang di Makkah mendustakan dia, kecuali Abu Bakar Siddiq. Apa kata Abu Bakar? Aku percaya dengan engkau. Percaya itu bahasa Arabnya sadaq, orangnya Siddiq. Itulah maka dipanggil dia dengan Abu Bakar Siddiq. Nama dia Abdul Ka'bah. Nama dia Abdul Ka'bah, Abdul hamba, Ka'bah hamba Ka'bah. Mana boleh menghambakan diri kepada makhluk? Tak boleh buat nama Abdul Ka'bah. Dirubah Nabi namanya menjadi Abdullah. Nama yang paling elok menisbatkan diri pada Allah. Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Ghafur, Abdul Somad. Tentu saya masuk juga. Nama dia Abdullah, nama ayahnya Abu Quhafah. Nama dia Abdullah bin Abi Quhafah. Dipanggil dengan Abu Bakar karena satu istri Nabi yang gadis. Bikr bahasa Arabnya, Bakar. Abu Bakar, bapa dari seorang gadis, Sayyidatuna Aisyah. Karena dia percaya tentang Isra Mi'raj, maka disebut dengan Siddiq. Abu Bakr ini Siddiq radhiyallahu anhu. Kita mesti mengenali sahabat-sahabat Nabi ini supaya menanamkan cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq punya anak perempuan namanya Asma, saudara Aisyah, lain emak. Abu Bakar punya ayah namanya Abu Quhafah. Abu Quhafah tak Islam. Dia masuk Islamnya lambat. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi hijrah, apa kata Abu Quhafah? Wahai Asma, ya Datuk, mana emas ayah engkau? Abu Bakar kaya, emas dia banyak.
Nampaknya emas ayah engkau itu dah habis, diambil Muhammad. Muhammadlah menghabiskan harta ayah engkau. Aku tak suka dengan dia, kata Abu Quhafah. Datang Asma, dia ambil batu, dia masukkan ke dalam kain. Kata Asma, Datuk, masih ada emas tu lagi. Atuk masih ada emas tu lagi. Abu Quhafah pun datang, dia pegang kain. Oh ya, Abu Quhafah tu buta. Buta, tak boleh menengok. Dia pegang. Oh ya, betul, masih ada lagi. Maka kalau ada orang buta bencikan Islam, begitu cara. Masih ada lagi. Kalau emas kecil di dalam kain 1 gram, 2 gram, takkan mungkin boleh masuk dalam kain. Kalau sebesar ini, paling tidak setengah kilo atau 1 kilo. Makanya kalau ada orang bersedekah emas 1 gram, selepas itu dia berdoa pada Allah, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, masukkanlah aku ke dalam surga bersama Abu Bakar ya Allah. Kata Abu Bakar, apa maksud engkau? Abu Bakar Siddiq masuk ke dalam surga, nyawanya dia kasihkan untuk Rasulullah. Emas 1 bongkah dia bagikan untuk hijrah. Anak yang paling dia sayang, Aisyah radhiyallahu anha, dia bagikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa yang kita buat belum ada apa-apa. Saya pernah ditanya orang, seandainya Ustaz Somad berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang Ustaz buat? Ada orang mengatakan kalau saya jumpa saya akan cium tangan Nabi, satu mengatakan kalau jumpa saya akan peluk Nabi, satu mengatakan kalau saya jumpa saya akan minta doa Nabi. Saya rasa-rasanya kalau jumpa tak sanggup berbuat apa-apa, saya hanya akan tengok saja dari jauh. Karena kalau nak mendekat, macam mana kita nak dekat? Abu Bakar amalnya sebanyak itu, kita belum ada apa-apanya lagi. Ya, tapi Ustaz Abu Somad kan bagi tazkirah orang ramai. Ya, saya bagi tazkirah orang ramai karena dijemput YB datang ramai. Perjuangan saya tak ada apa-apa dibandingkan perjuangan dengan para ulama-ulama ini. Satu-satunya bekal kita menghadap Allah hanyalah cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi cinta ada buktinya. Cinta tanpa bukti adalah bohong. Cinta yang mengatakan engkaulah cinta, kaulah bulan, kaulah bintang, siang dan malam terbayang-bayang, makan tak kenyang, tidur tak lelap. Memanglah tak kenyang sebab belum makan. Cinta yang betul ada buktinya. Apa bukti cinta? Yang pertama, man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Kalau memang betul cinta, selalu disebut, selalu diingat. Makanya puan-puan, kalau lelaki balik dari tempat jauh, dia bawa makanan. Ini ada saya bawa makanan, ini ada saya bawa kain, maka besarkan hati dia. Oh, sedapnya makanan yang abang beli ni, Masya Allah, tabarakallah. Walaupun sebenarnya biasa je, tapi itu tanda cinta dia. Di mana abang dapat kain ni? Ini kain baru saja saya beli tadi dari Yogyakarta. Allahu Akbar, Masya Allah. Padahal Masya Allahnya belum pernah saya menengok kain seburuk ini. Besarkanlah hati dia. Bukan nak tengok kainnya, tapi nak tengok cinta dia. Dia belikan kain tu, belikan makanan itu maknanya dia ingat. Kalau dia tak ingat, mana dia? Dia ingat. Walaupun sebenarnya dia beli di airport. Dah nak balik, boleh dia ingat. Selama itu tak ada dia ingat. Man ahabba syai'an, siapa yang cinta aktsara min dzikri, pasti banyak sebut. Maka jangan heran bila kita berjumpa dengan orang tua, kita jumpa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bila nak minum, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kenapa orang banyak berselawat? Sebab dia cinta. Sebut Nabi bukan macam nak sebut Abdul Somad. Sebut Nabi bukan nak sebut macam isteri anak kita. Sebut Nabi ada nama sesuatu yang kita betul, yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sahabat bertanya, kalau mengucapkan salam kami tahu, Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Habiballah, Assalamualaikum ya khaira khalqillah, Assalamualaikum ya safwatallah, Assalamualaikum ayuhan nabiyyu. Tapi untuk mengucapkan selawat ni kami tak tahu macam mana bunyinya ya Rasulullah. Rasul mengajarkan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tapi kami tengok di Sahih Bukhari tak ada sayyidina.
Dari mana Ustaz dapat Sayyidina itu? Nabi sendiri mengatakan, ana sayyidu waladi Adam. Ana, saya, sayyid. Sayyid artinya pemimpin. Saya ni sayyid, pemimpin. Banyak juga orang di Malaysia nama dipangkal sayyid. Apa makna sayyid ni? S-Y-E-D, Syed. Sebenarnya itu sayyid. Kenapa dia dipanggil sayyid? Sayyid yang paling tua di Semenanjung, di Kuala Lumpur sekarang, Sayyid Naqib Al-Aqtas. Kenapa dipanggil sayyid? Sebab Nabi berkata, Innal Hasan wal Husain sayyida syababi ahli jannah. Hasan dan Husain adalah sayyid. Itulah maka anak cucu dia dipanggil dengan sayyid. Kenapa? Karena atuk dia sayyid. Belum pernah ada orang memanggil lagi yang kami muliakan Sayyid Abdul Somad. Ya, sebab saya bukan keturunan Hasan dan Husain. Keturunan Hasan dan Husain dipanggil dengan Sayyid. Sayyid Muhammad Alawi bin Abbas Al-Hasani.